Min go̱o̱k bi wath thi̱n jɛn ɛn. Min an cɛ jiɔ wä run ɛnɛ kɛ thiaŋ kɛ wäär cɛ jiɔ yɛn ɛ nɛy ti kɛn ɛ wänɛ. Ɛ bikɛ jiɛɛn ɛ wä run cɛ jiɔ nɛy ti bikɛ jiɛɛn. La rɛ jɛ for 10 hour ago cɛ jiɔ nɛy ti bikɛ jiɛɛn. Kɔbɛ wä jiɔ ba kɔbɛ ba wä makɛn. Cɛ jiɔ ba kɔbɛ ba wä makɛn. Akobo West cɛ Akobo East cɛ jiɔ ba wä makɛn. Ka Akobo West, sorry, cɛ jiɔ ba wä makɛn. Nɛy ti bikɛ wä rɛc kɛ Walga, ci wä kɛ Walga. Ɛn täädi pa̱ny ɛn ruac nɛmɛ. Nɛy ti wä kɛ Laŋkɛn ciarɛ jɛ kɛn wä Laŋkɛn, Laŋkɛn ni ca duel wala ca bo̱o̱th thiaŋ. Täädi pa̱ny wä kɛ Laŋkɛn. Larɛ jɛ gar nɛy ti kɛn wä Laŋkɛn. Larɛ jɛ ji̱ Laŋkɛn mi tɛkɛ ram mi gɔaa mi bia jɛ kɛ Laŋkɛn. Jiɔ jɛ nɛy ti cikɛ jiɛɛn kɛ Walga ca cua̱th kɛn wä Laŋkɛn. Nɛy ti kɛn wä Laŋkɛn. Kua päl nɛ Walga, Walga nanɛ ca gɔr ɛ kuäär, spokesperson ta i̱ wä ca Walga ca cua̱th. Kä pɛk wä kɛ Laŋkɛn, wä Laŋkɛn wä cua̱th kɛn. So lar jɛ ji̱ Laŋkɛn. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Kua mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Lar jɛ ji̱ Laŋkɛn ɛn wä ni nɛn te ri pa̱ny jɛn a bä kɛn kä Laŋkɛn. Bɛ Laŋkɛn wä nyɔk cuɔth. Te pɛ la lat ni duɔ̱ɔ̱r. Cia jɛ jäkä nhiam, kä cia nɛ kɔn yɔrä kä cia ruac kɛ nɛ kɔn, which is very bad. Nɛ kɔn ti kɔn ti kɔn a pay bä ca wifi ca gä. Nɛ kɔn ti kɔn la group nan tekɛ group ni jany. Jɛ wifi ti kɔn ni wut ti jay wut cɛ kä ca telephone ni kiɛn ka jɛ rɔ lɔ bä ca kɛ jɛ. Ko group nan ni tekɛ group nan te rɛy dan. Min tekɛ ciɛ nan te rɛy dan group mɔ bɛ yɛ lɔŋ. So min tekɛ wun cɔalɛ ɛ yiey dak group mɔ bɛ. So min dee lar yɛ jɛn wun nɛ yɛn group yiey dak mɔ bɛ jɛ. Almuhim cabakɛ ni cakɛ jɛ ŋarɛ cakɛ jɛ. Ɛn ji̱ Laŋkɛn cakɛ jɛ ko jɛn wäkä kɛ nɛ for wɛ Laŋkɛn. Group nan kualɛ lɛ yin kualɛ lɛ gaŋ min di̱i̱t jɛn nhiamdan. Ko ko̱r jɛn mi ku jɛn yɛn wal jɛ lar yɛ gɔaa. Group nan kualɛ lɛ gaŋ min te nhiamdan mi kualɛ gui̱i̱n jɛ jɛn group min dee yɛ kɔn. Ca pälɛ kɛn ca ja̱a̱n mobile force kɛn. Min jäl min dee rɛy dhɔaran mobile force cikɛ kuan. Kɛn ni di 200 mobile force kɛn ni kɔn da̱k rɛy nuɔrɛ kɛn. Ni kɔn da̱k rɛy nuɔrɛ. Ɛ kɛn ni di kɔn ti mobile force ni di 200. Ɛ kɛ la wä ba man ni gua̱th cam ni. Ca go̱r gua̱th di ni kɛn go̱r ni gua̱th cam ni. Ba kul wä ca dhɔr mɛn ɛ käp, ca dhɔr mɛn ɛ käp kɛ gua̱th cam ni. Bi kul a wä thi̱n bi wä ca dhɔr mɛn ɛ käp. Bi kul a wä thi̱n bi wä ca dhɔr mɛn ɛ käp. Ɛ jɛ nɔnɔ. So min dee lar yɛ ɛ jɛn wä nɛ nɛ yɛn mi lut ɛ rɔɔdɛ. Lɛl la wä gua̱th cam ni kiɛn. Lɛl la wä gua̱th cam ni kiɛn. Mi lut ɛ rɔɔdɛ. Kɔn lɛl la wä guäth cam ni kiɛn mi ca go̱r ban na ni cam ni wa i̱ ɣöö thaban ɛ luaak Kuɔth a i̱ ɣöö kɛ githith ni kɛn diaal kɛn ca na näk kɛ kɛn nak kɛn kɛ. So kɛ githith ni kɛn diaal ɛn ji̱ a i̱ ɣöö ɛ wa ya mi jɛ ral ŋäc ko̱r yɛn. But ji̱ a i̱ ɣöö kɛ githith ni kɛn diaal bia päl ɛ kɛn. Ca kueth in ji̱ a i̱ ɣöö ba lat ni yɛ thok ji̱ a i̱ ɣöö githith ni kɛn mɛ a ran kä ko kɛn go̱r kɛ wä ro̱n nhial kɛn. Thilɛ mi latdä, thilɛ mi latdä mi mɔ dirɛ. My sister, thilɛ mi latdä mi mɔ duŋ wuɔr. Lat ni wä nɛ ti kɔn kɛnɛ kua kɔn muc wujum nä, kɛnɛ kua kɔn muc wujum nä kä dirɛ. Ɛnɔnɔ ɛ very sensitive ko lar kɛ na lär na muc kɛ wujum nä. Mi guic ɛ very sensitive kɛ you is fine. But cɛ sensitive kɛ ŋä kɛ wä go̱o̱r bä nɛ kɛ la lär wä nɛ kɛ kɛnɛ muc kɛ wujum nä. Cu ji̱ luaak Kuɔth ji̱ a i̱ ɣöö lap ji̱ luaak Kuɔth lap githith ni kä a i̱ ɣöö ti kɔ la kap kɛ raan mi a ja̱ŋ käpɛ kɛn ba pälɛ kɛn thaban kɛ githith ni ji̱ a i̱ ɣöö kɛn diaal jɔr rɔl ti kɔn githith ni kɛn diaal ca kɛ buɔ̱ny ca kɛ la kɛn diaal. Ko̱r ɛmɛ cɛ ko̱r githith ni. Ko̱r ɛmɛ yɛn ni kɔ la cuɔmɛ kɛ ey cuɔr kɛ gɔk palɛ kɛ palɛ kɛ mi cia raan käp bia pälɛ kɛ human right kɛ human right mɛ kuɛ kɛ la ŋur mɛ dɔŋ kä kɔn rɛy lɔ kä mɔ. Ɛ human right nunu mɛ näk kɛ mɛ dɔŋ human right cɛ nin. Mɛ nakɛ dɔŋ kɔn kä nakɛ nyiee kɔn kä nakɛ män kɔn kä bok kɛ duel walä mɛ cɛ nɛn ɛ human right. Tɛkɛ human right mɛ ti kui̱ kɛl. Kä a i̱ ɣöö human right tɛ kui̱ kɛl kä a i̱ ɣöö thil jɛ kui̱ jäŋä. Human right thil jɛ kui̱ jäŋä tɛ kui̱ dan kɔn nuɔrä. Ɛ human right mɛ tëëdi bɛ mɛn nɛ kɛ human right mɔ kɔn. Human right mɛ näk dɔŋ kɔn kä näk män kɔn bɛ gɔaa human right mɔ kɔn. Thiee rɔ jɛn kɔn run human right mɔ. Ka ba aban human right mɔ bɛ gɔaa kɛ kɔn. Mi näk dɔŋ kä cuɔth dhɔr kä cuɔth duel wal. Kä jɛn i̱ tanɛ kɛ human right kɔn kä jɛn thilɛ human right ram nyi kɔn. Banɛ ku tekɛ human right di. So mi dee lar yɛ ko ji̱ a i̱ wä kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kä kɛ githith ni kä kɛn bikɛ wä ro̱o̱ nhial kɛn ni kɔn bi wä ro̱o̱ nhial kä kɔn. Kɔn tha̱a̱n wä kɔn ŋän cɛ bi wä ro̱o̱ nhial. Ŋän cɛ ŋuɔ ko̱r ɛmɛ cɛ bi wä ro̱o̱ nhial. Kɔnɛ White Army ko̱r ɛmɛ ba jiɛ White Army wä lɛl jɛ ko ci na bo rɔ nhial ma rɔ nhial. Ɛ bi nɛ path ti rɔ nhial kɔn White Army. So cäŋ bia rɔ nhial yɛn ji̱ luaak yɛn ji̱ yɛn ji̱ bia la pal kui̱da. Kɛ human right dun te jɛ mɔ. So jɛ nan dee lar jɛ cä gak kɛ IO cä gak kɛ raan ba lar ni yɛ ɣöö kɛ ji̱ luaak kɔn. Continue. Amin. Pal yɛn la la ni wä mi cia ran kä bia wä amin ba kɔ päl kɛ cori ji̱ kɛ kuɔn di ta kɔ päl amin bia päl bia päl wä. Ba rɔ nyɔr yɛn mɛ kɔn bi nyɔr nɛ bɛ kɔ bä nɛ kɔn White Army ba wä kɛ cori army ba wä kɛ cori ji̱ kɛ cori IO kuɔn amin bɛ wä. So mi dee lar jɛ nɔ jiɔni yɛn na kɛn wä laŋ kɛn. Min ben ŋära ca bä raar kɛ ruac di̱t ɛmɛ ba raar kɔn na kɛn wä laŋ ken mɛ tɛ ram bi ji̱ laŋ ken bɛ kɛ ji̱ before kɛn ni cop kɔn dɔ̱ŋ tɛkɛ 2 hour kɛ 1 hour kɛ 30 minutes ni kɛ cop kɛ laŋ ken. So jɛ ka Akobo West. So yɛn ni kɔn tekɛ laŋ ken lar kɛ lär jiɔ kɛ nɛ ca Walgak ca waŋ ca pɛ wa waŋ ni laŋ ken. So before dɔŋ ti kɔn in ca luɔ̱ŋ kɛ jal jiɔ kɛ kɛ wä dee ri wuc. Ni yɛn ni ti kɔn liɛpɛ ji̱ luaak kɔn derɛ kɛ liɛp. Ni ti kɔn tekɛ laŋ ken. Derɛ kɛ jiön ni wä yɛ dɔŋ kɛnɛ gaat. That's it. Kɛ ɣöö jɛ ba̱ny kɛn dhɔr a waŋ kɛ lɔr ba bä waŋ ni piny kɛn a waŋ ni juay kɛn jɛ nan dee lar nɔnɔ. Message mɛ wɛ kɛ cap ni te piny wɛ kɛ ji̱n cap mɔ ji̱n cap wut laŋ ken mɔ kɛ dhol laŋ ken mɔ. Go̱rɛ ɛn min go̱rɛ duɔm gɔaa mɛ bia jur ji̱ laŋ ken wä yɛ dɔŋ kɛnɛ gaat. Cikɛ bi lɛ ciɛ dɔŋ ti kɔn yɛ näk kɛ Walgak kɛn di̱t ti kɔn yɛ näk kɛ Walgak cikɛ bi lɛ ciɛ jɛ. Kɛ cɛ di̱t ti yɛ näk kɛ Walgak. Kɛ di̱t ti yɛ näk kɛ Walgak cikɛ bi lɛ ciɛ jɛ. Mëë dan yɛ duɔr mëë dan cɛ nɔ. Cɛ lar mi gɔaa mëë dan cɛ rɔ yɛn ɛ ti 200 ti mëë dan cɛ luem cɛ luem mëë dan cɛ nɔ. Cɛ jiɔ yɛn ɛ mi go̱rɛ wä nɛnɛ bi duɔr gɔaa wun mɔc ŋä yio̱w ti cam. Cia lɔ. Cia mi 2000 ka thi̱n mi go̱rɛ ba jäkä ji̱ kiɛn ba luɔc jɔw. 2000 dollar te wi̱c kɛn thi̱n mi go̱rɛ ba jäkä ji̱ kiɛn ka yio̱w na cam thi yio̱w ram mi go̱rɛ. Bɛ jiɔ yɛ mɔc ŋä yio̱w ti bä cam ɛ ɣöö ŋän go̱rɛ wä piny lo̱w kan go̱rɛ wä. Go̱rɛ wä piny. Kä 2000 cakɛ dee kä naŋ piny ɛ kɛn. Go̱o̱r wä piny. Dee wä tɔ̱r piny. Kä dee wä mac piny. But cia lo̱. Cia lo̱ kɛ ŋu kɛ wä ɛ ram ɛ wɛ lan cɛ interest ɛ wɛ lan dee tɔ̱a̱ŋ ɛ dee tɔ̱a̱ŋ wɛ lan ni nyin wä ya bi ca dee muc kɛ yio̱w ɛ dee tɔ̱a̱ŋ wɛ kɛ bɛ mɛ wä lɛl ɛ dee tɔ̱a̱ŋ ŋän thiŋ a jealous. Yɛn kɔn tiakɛ jealous yio̱kun camɛ kɛ. Kä tɔ̱ŋ kuan ni ɣän gan wä tɔ̱. Yio̱kun camɛ kɛ lɛl kɛ mɔ lat kɛ mɔ ta̱th kɛ cieŋ ta̱th kɛ wiarɛ wiarɛ tuŋ path kɛ kɛ yio̱kun. Kɛ ɣöö mëë liɛp bä kä yɛ mɛ juɔ̱ɔ̱n ɛ 50 50 50 kä yɛ 20 20 kä yɛ mɛ yaŋ wun dee dan. Tɛ pany dee te piny nyaŋ ko dɔ̱ŋ dee te change mi dee wä lɛn dɔ̱ŋ dee te mi tɔt mi dee wä lɛn. Change ca lɛn kɛ telephone na change la wi̱c in action bi raan wä. Bɛ na wä jiö nɛn dee lɛl nɛn dee lɛl nɛn dee lɛl nɛn. Cia lo̱. Ko cia nhɔk ɛn wä banɛ mɛ gɔaa lɛn. Kä raan kɛ jealous ba ji̱ la rɛ ŋu ŋän yaŋ ca ilɛr kɛ rɔɔdɛ thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Go̱o̱rä gaat wä dee kɛ tëk thilɛ kuäär mi go̱o̱rä nuɔ̱ɔ̱r liɛŋ jɛ gɔaa thilɛ kuäär mi go̱o̱rä low. Go̱o̱rä gaat wä dee kɛ tëk. Jɛn i̱ go̱o̱rä kɛ rɔɔdɛ kä jɛn i̱ go̱o̱rä tëk kɛnɛ. Thil yio̱w ti go̱o̱rä kɛ raan. Ɛ bä kɛ wä cam luaŋ rɔɔdɛ mɛ la walɛ ni cäŋ luaŋ ciëndä. Ɛŋa mi tɛ ram thiec ŋa̱c ni thiec yɛ. Thil ram ni cuit puc la cuit na ba la luaŋ ni kɔra. Ko̱r mi ci ni wä thi̱n kɔn ɛ diaani dee tekɛ ciec. Dee tekɛ ciec ŋi̱n ɛ wä kɔn ɛ dee ci rar yuth ci rar wä nhiam ko dee tekɛ ciec. Ko dee te ti wä kiɛn dee wä nyɔk gɛrä. Dee ta ti wä kiɛn dee kɛ lɔ nyɔk länä. Dee na wi̱c jɛ lɔ cɛ kɛ lu. Ɛn dee America mi cɛ ti jɛ ti lɔ dee America mi ta thi̱n ko cɛ ŋɔa nɛn cɛ ŋɔa ŋa̱c kuɛ̈ɛ̈n kɛ ŋa̱c ŋɔa. Ɛn dee South Sudan cɛ ti la bi intelligent ŋa̱c jɛ kuɛ̈ɛ̈n kɛ ŋa̱c ŋɔa. Dee tɛm mi tɔt mi dee wi̱c cieny. Cɛ wi̱c cieny ni jɛ rɔɔdɛ. Credit wɛnɛ kɛ yɛn jɔrɔ cɛ wä kɛ ŋa. Credit wɛnɛ kɛ jɔrɔ wɛnɛ kɛ yɛn wä credit cɛ wä ŋa credit. Thil credit mi go̱r kɛ dɛn tɔa. Lakin cia lo̱. Cɛ jealous inä. Ɛ wä cɛ dee wä. Ɛ mëë dan cɛ mëë na kɔn dee ka iwu. Ɛ mëë dan cɛ kɔn tëë nɛ. Ɛ raan ŋu ŋu. Ɛ cɛ raan dan. Ɛ kärɔ alɛ nu. Dɛn tɔa wä la rɛ ji̱ raan iwu. Ŋa wä la rɛ ji̱ raan iwu. Ŋa lɛ cia duɔ̱ɔ̱r cia jɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ lep. Ko yɛn ji̱ raan run mi lep ti kɔn tëë kɔn. Ɛ kɛ thuɔ̱k kɛ na piny. Ga̱a̱ mi cia ŋäc. Ga̱a̱ information mi cia ŋäc. A jɛ ni nɛ kɔn yɛn thuk kɔn ko la ga̱a̱ mi thuɔ̱k. Mi dee na te bia ga̱a̱ cɛ na ku nän wala bia ku bi wee kä social media ca na nä. Jiök yɛ jiök yɛ pan nɛ nɛ jiök yɛ wä run nɛ jaŋ jɛ nɛ wä nä. Ɛ wee wal ga̱a̱. Cuɔrɛ ga̱a̱. Ɛ tha̱a̱ yɔn ga̱a̱ tha̱a̱ yɔn ga̱a̱ kɛ dee tɔ̱ŋ dee mɛ bɛ kɛ wal ga̱a̱ jɛ nɔn cɛ waŋ a wal ga̱a̱. So what? Ko cɛ jiök bɛ wä ni bɛ wä pɔr a ka ko bɛ west bɛ wä pɔr a ka ko bɛ east ni bɛ wä pɔr a tɔŋ. Cia lo̱. Cia wä cɛ jiök bɛ wä pɔr Murle cɛ wä pɔr a ka duɔ̱p Murle cɛ na mu jiök puc cɛ na na cɛ cap cɛ kä wä na. Ko guic na duɔ̱p kɛl cɛ wä thi kɔn dee ka kɔn joc. Ɛ wä dee jɛ nhiam ko̱r dee jɛ nhiam ko̱r guic ni nhiam. Cɛ wä ɣöö dee ca juuc. Te ɣöö kɔn ca kɔn juuc, ka kɔn juuc. SPLM IO ka juuc. Dee ka juuc. Cɛn ca go̱r kɛn nak kɛn ca bä kɛn. Mi la kɛ yɛn kɛ pɛlɛ a cuɔr a päl nak kɛn ca bä kɛn. Ca näŋ nä dee jɛ kɛn. Kuɛ bi lɔ jukul jɛ biɛ ŋa̱c ca mɔ näk kɛn gua̱a̱r bi ma yä. Jɛ ni go̱r kɛn. A destroying moral mi cia jɛ ŋäc yɛn wärä. Kɛn i̱ ji̱ tua̱a̱ dɔ̱k kɛ dee ci ni di ŋuan. Ku ŋa̱c kɛn destroy ba yi destroy moral kɛ muɔr kɛn muɔr. Kä la juɔc mi cia wä lɛ kɔn lan jɛ kɛ jɛ. Ya lɔ. Te jom mi dan ca mi ca liŋ dhɔl Nathir ci dhɔl Nathir wä kɛɛl mi cikɛ cum. Dhɔr nan cual diɛn mi ca wä lɛ kɛn. Ci ti kä wen jam dial. Mi ci dhɔl ji̱ käny mi ca liŋ kɛn. Kaŋ dɔ ki̱n mi cɛ liŋ cɛ wä kɛ piny inɛ. Cɛ kɛ wä päl cɛ wä dial naŋ cɛ ti duec bi cɛ duac piny. Kä te wä kɛ jaŋ kä wen jaŋ kä Junub kɛɛliw. Ko ca kɛ wä päl guɛ nan kɛn ca tɔw thin. Cia jɛ nhɔk. A yɛn nak ni cie muɔrä kun ca cie manä kiɛ nak. Banɛ kɛ liep, liep nɛ kɛ nyuurä, liep nɛ kɛ kuɛy nɛ kɛ bikɛ ben. Mi bi raan ŋu ku ci wä golɛ, mi cɛ i̱ gɔl gɔlɛ. Mi cɛ i̱ gɔl gɔlɛ. Mi cie muɔrä nɛ cie manä bia bɛy ri jiɛ yi dial. Ba cia jɛ nhɔk. Yɛn ji̱ luaak kɔ yi ji̱ sɛ lar. Palɛ jaŋ kɛɛliw. Ci ji̱ sɛ lar. Palɛ jaŋ cuɔrɛ jaŋ näk. Ci ɣa̱c ɣöö ɛ lar. Palɛ jaŋ cuɔrɛ jaŋ näk kɛ nak kɛ näk kɔn. Ci ji̱ sɛ ɛ lar. A jiɛn an te yem kɛr ni jɛ. Ca lar a kuar a i̱ ɣöö mi cia jaŋ kä palɛ jɛ bia pal jɔw ca lar. Ɛ jɛn palɛ ni jɛ. Ɛn ɣöö nɛ näk na ma dɔŋ cia ɛ go̱r. Mi cɛ lar kɛ Nathir cia pal wee within 2 minutes. Mi cɛ lar kä Pangak cia pal wee within 2 minutes. Mɛ bɛ nyɔl rɛy lɔ kä wal bɛ kä na ma dɔŋ kä wal ga bia pal wee in 2 minutes. Ko jɛn ta dun nɔ. Lakin ca bikɛ tayɛr ko ŋän ka nuɔrä ko ti ca näk kɛ mara. Ti ca näk kɛ wal ga wä run kɛnɛ ji̱ di kɔn ca näk kɛ mara kä guara. Ca bi wee cieŋ na dhol wal ga kä ca wal ga ca cual no wal ga dhɔra. Cɛ bi jiön nɛ di kɔn ca näk kɛ wal ga. Cikɛ cie mara kɛ cie mara. Cɛ bi jiön nɛ di kɔn ba nɛ wal kɛ laŋ kɛ lɔ ya bo kɛ laŋ kɛ mɛ ba nɛ laŋ kɛ wal cikɛ cie mara kɛ cie mara. Ko bɛ cual nɛ walɛ laŋ kɛ banɛ wiɛ nɛ walɛ. Ko cia thuɔc cia nɔk. Ba cuɛ banɛ wee. Ɛ Jisɛ ben piny bɛ luäk kɔ, Kuoth wundɛ mɔ, bɛ wundɛ mɔ bɛ luäk kä thiee, kä cia nyi, kä cia tactic, cia lɛ bɛ puɔl luäk lɔrɛ wundɛ. Cɛ luäk cɛ moc kɛ mäc tëë cia ɣaar, canɛ mäc ɣaar, canɛ dee ɣaar. Ɛ ŋu mi nyuanɛ kɛ liɛm? Ŋu mi nyuanɛ kɛ liɛm? Ji̱ Pangak kɛ tɔ̱ yɛ ruɔ̱n ni kɛn. Jɛn wä rɛy lɔ kɛn. Ji̱ Pangak kɛ wä dɛ. Jɛn wä rɛy lɔ kɛn. Ga wär wä dɛ. Kɛn wä rɛy lɔ kɛn. Ga jor wä dɛ. Kɛn wä rɛy lɔ kɛn. Ga ja. Kɛn wä rɛy lɔ kɛn. Ji̱ bin tiɛw kɛn diaal wä ni mi lee. Dɔk kɛ wä dɛ na. Bulɛ wä dɛ. Jakɛ yɛ wä dɛ. Nyuɔŋ wä dɛ. Kɛn diaal ji̱ mi jakä a ruɔdɛ. What is wrong with you? Ja̱ŋ cɛ jiɛn kɛ liw cɛ ɣöl. Cɛ ɣöl kɛ liw wɛ ko̱r, cɛ kɛ naŋ mɛ na wul wɔ ni cɛ kɛ naŋ ma tɛt. Cɛ ɣöl wɛ ko̱r. Yɛn a ruɔdɛ, jɛ liɛm bɛ ben kä ŋa, ma ŋän a ŋän jɔrɔl. Talimat kɛ jɔrɔl mi ci talimat kɛ. Cɛ kɛ naŋ a jɔrɔl kɛ diaal ma jɛ orientation ma nɛy ti kɔ la recruitment cɛ kɛ naŋ kɛ diaal. Mi pen yo bia jɔrɔl kun diaal bia kɛ naŋ bia kui̱ mi mu. Mi pen yɛ bia jɔrɔ lɔ kun bia päl in kui̱ mɛ lɛ a jɛ lɛ päl. Ku cɛ Jubɛ cɛ päl ɔrɔ. Mi cɛ ku päl, ɛŋu cia wäkɔ? Ɛŋu cia päl in jɔrɔ lɔ kɔn te Bentiu bia wä kui̱? Ɛŋu cia päl in jɔrɔ lɔ kɔn te Pangak bia wä? Ɛŋu cia päl in jɔrɔ lɔ kɔn te bia wä? Ɛŋu päl jɛ kui̱ kɛɛl ɔ? Ya ru bɛ ben kä yɛ. Kä pɛn kä yɛn ɣöö bɛ tuɔɔk rɛy lɔkä. Ɛ dan tuɔɔk rɛy wi̱i̱ bɛ tuɔɔk. Ɛ dun, jɛ dun ji̱ Nathir. Ɛ dun, cɛ tuɔɔk cɛ gual rɛy Pangak. Ɛ wala ɛ dun ji̱ Pangak. Cɛ tuɔɔk cɛ gual ni. Cɛ gual rɛy lɔkä tädi. The next, bɛ wä rɛy Bentiu. Very, very, very simple. Ɛ mɛ cɛ go̱r kɛ wä ba rit. Ɛ mɛ nɛn kɛ ni jɛ. Bɛ dɔŋ Pangak, cɛ dɔŋ Pangak cɛ kɛ thu, cɛ kɛ nɛ rɛy pi̱nä, cɛ dɔŋ Gajo, cɛ kɛ thu kɛn diaal kä Jikäny, cɛ dɔŋ cɛ kɛ thu, and then cɛ dɔŋ ti kɔn cɛ Jikäny mɔ kɛl cɛ ŋa̱r ŋa̱r, then cɛ wä lɔ ti pany nä dɔŋ lɔ kä nä pɛlɛ nä kiɛn cɛ wä yɛn ni duɔr ya päl ma gaat, jɛn ɛn cɛ rɔ nyɔ jiɛn ti pany, bɛ rɔ nyɔ jiɛn kɛ jɛn next step, bɛ wä Bentiu bɛ wä nä ji̱ Bentiu ma dɔŋ kiɛn ma man kiɛn bɛ kɛ wä nä. Run bia bä wi̱i̱ wala ca na na jaŋ. Kä nä yɛ nɛn. Ti yɛ mistake gɔw yɛn. Ko lar yɛn ni ruac ji̱th. Kɛ Jesus cɛ lar cu ja̱ŋ näk. Kä Jesus cɛ lar ni nɛ ji̱n mi ja̱ŋ kä pälɛ. Kä Jesus cɛ lar mi ca inä ji̱ nuɔɔr ba inä bi wä ro̱o̱ nhial. Ji̱ na̱k kɛ kɛ mi ca mi ka inä ja̱ŋ ci bi wä ro̱o̱ nhial. Ca lar yɛ Jesus ɛnɔ. Kɛ mi ka inä ja̱ŋ ca bi wä ro̱o̱ nhial kɔn ya inä ja̱ŋ wä ro̱o̱ bikɛ wä ro̱o̱ nhial. Jɛ ruac Baibol in ca kɔar yɛ ɛnɔ. Ni ti kɔn in ca nä ja̱ŋ kɛ i̱ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, ram mi nä ni ja̱ŋ cɛ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, ram mi ca nä ja̱ŋ jɛ ni bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. Ɛ jɛ lip yɛn ni jɛ nɔ. O ram mi ca nä ja̱ŋ jɛ ni bo̱o̱r ro̱o̱ nhial ca lar yɛn ɔ kɛn jɔrɔ lä kun. Yuk kɛ yɛ ram mi nä ja̱ŋ jɛ ni bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, ram mi nä kɛ ram nuɔr mi nä ni ja̱ŋ cɛ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, nuɔr mi nä ja̱ŋ. Jɛn Baibol ya kui̱n yɛn ɔ. Kɛ ŋa̱c jɛ jɛn Baibol ti wi̱i̱dun. Jɛn Baibol ti wi̱i̱dun kɛ ɣöö ca ja̱ŋ dee nä kɛ ɣöö ci bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. Yɛ ŋän dɛŋ ram kɛ dɛn tɔaŋ ram mi jiee cɛ dee mɛ ro̱o̱ nhial kɛ ɣöö la dee wä nak kɛ ja̱a̱ŋ, dɛn tɔaŋ cɛ ro̱o̱ nhial dee mɛ nen, dɛn tɔaŋ cɛ dee mɛ tekɛ duɔɔr, dɛn tɔaŋ cɛ dee mɛ tekɛ mal ciëndɛ, dɛn tɔaŋ cɛ dee mɛ tekɛ ri̱c tëëdɛ kɛ ɣöö jɛn mi cɛ lɛl ni dee ja̱ŋ ji̱ wä nä, dɛn tɔaŋ ca nɛ bi luɔk kɛ ɣöö mi wa luɔk bɛ ja̱ŋ ji̱ wä nä, bɛ kɔn pen wä ro̱o̱ nhial. Ɛ nak kɛ ni kɔn banɛ kulɛ wä ro̱o̱ nhial jɛn te wi̱i̱dun. Jɛn te wi̱i̱dun. But I'm still ŋän wä, I'm still strong. Ŋuɔ̱t ɛ kɔn kɛ ja̱ŋ. Cɛ bi give up. Ni da̱ŋ diɔ̱k tɔ nɔk jɛ kɛn ci ni bi give up tɔ. Bi tɛŋ kɛɛl. Yɛn ni kɔn go̱o̱r bia wä ro̱o̱ nhial. Ba wä na ja̱ŋ bia wä ro̱o̱ nhial wiaŋ ŋän car bi pan na kɛ ja̱ŋ bä wä ro̱o̱ nhial no. Bä na ni ja̱ŋ bä kulɛ wä ro̱o̱ nhial. That's my philosophy. Car bi kam ja̱ŋ ba ŋä na ja̱ŋ bä kulɛ wä ro̱o̱ nhial no. Mi cuɔth nɛ Walga, cɛ yɛ cuɔth kɛ wunɛ nɛ, Walga cuɔth jɛ kɛ wunɛ nɛ thilɛ naath. Naath te na nhiam ko̱o̱r. Cɛ wä kɛ jɔk naath. Yɛŋ jɛ ba yɛn wal. Cɛ wunɛ ca i̱ wä cɛ joc. Cɛ wä cɛ nuɔrɛ cɛ kɛ joc. Ɛ wä cɛ wä kɛ jɔk ko̱o̱r la wɛ cäŋ la jiö thiee na guan an thin na ca ni. Ba jiö guan thin na thin na muath ni thin guan mɛnɛ. Kä nɛ nuɔrɛ kɛ rɔ̱diɛn. Bɛ kulɔ jɔk naath bɛ muath ni bɛ kɔn na. Ɛ jɛ lɛ rɛn ɔn jaŋ. Bɛ kɔn kulɛ dismoral. Cɛ lack of leadership. Cuɔn dan kɔl. Cɛ lack of leadership. Ɛ lack of support. Mäŋä yi, mäŋä ci word in English. Ɛ lack of support. Cɛ lack of leadership kɛ rɔadɛ. Leadership mɔ thilɛ. Ɛn randɛ la leader. Ɛ lack of support kɛ kɔn. Kɛ support ja̱a̱nɛ yio̱w kä ram mi kulɛ cam ni kɛ mi nyuurä jɛn ci ko̱tɛ. Ja̱a̱nɛ ram mi nan jiök kɔn bä ko̱tɛ lo̱n jɛ. Ram mi go̱o̱r ɣöö bi ko̱o̱r tɛɛr canɛ jɛ go̱o̱r. Lanɛ thuɔ̱k thuɔ̱k la buɔ̱n ti kɔ leader, ti kɔ leader ko̱o̱r. Jiök kɛ yɛn i̱ ŋuan ko̱o̱r bi nɛ tɛɛr cia nhɔk. Ɛ luɔ̱k duŋ ciaŋ, ɛ luɔ̱k ni cäŋ ɛ dan ciaŋ ŋun, ciaŋ ŋun, ciaŋ ŋun, cɛ jiɛn cɛ kɛ wä cam nyuɔ̱kun, cɛ wä piny, cɛ mɛ walɛ rɛ wala. Bɛ käm ti mɛ lial ŋä dɛŋ guɛy ŋä rar. Mɛ kua̱ tekɛ media ni kɛ 2014 ma täämɛ mɛ. Däŋ wä dhal wun nɛ bä piny bä duɔr wä lɛl. Ba tëër kɛɛl cɛ rɔ pat. Tëër kɛɛl cɛ rɔ pat. Tëër kɛ bi rɔ wa̱a̱ tɛ bä wa̱a̱ kɛ tim dee luɔ̱ŋ lel bä ŋän kɛ rɔ wa̱a̱ tɛ. Tëër kɛɛl cɛ rɔ pat. Gua̱r na mi ca bɛ duɔl la lɛl duɔl ram mi ci jiök ar jɛn mi ala lua̱a̱ jɛ. Liŋ mi ci mi ta̱a̱ kɛ organization tɛ mi la rɛ bä na wä luɔ̱ ba i̱ luɔ̱ ba i̱ muc donate. Ba i̱ muc donation ba lɛl kä ji̱n donation bi wä bi mi wilɛ biɛ wä lɛl. Bi result wä no̱o̱ŋ. Jiäk ni mi thi result. Jiäk ni bä kɛ cam ŋɔa nyuurä, bä kɛ cam ŋɔa bia jiäk ni bä kɛ cam nyuurä ŋɔa thuɔk result. That's why you guys can say. Ciaŋ kɔk ni dɛŋ kɛn yio̱w ti wä wär piny cɛ wä lo̱k. Kɛ ciaŋ kɔk dɛŋ kɛn ti wä luäk gaat cɛ wä lo̱k. Cɛ kɛ wä cam $2,000 something kɛ ciaŋ ŋun kɛn thin kakɛ gɔ. Wala ri yini ciaŋ, I'm very honest. La jiɔ yɛn i̱ ciaŋ kɛn thi̱n ca tɔ̱ wä ni mi. Ku liɛp ji̱ cäŋ kɛl mi cä tet ku luäŋ mi cä rɔ luäŋ dee kɛ nyɔm mɛr ŋɔa dee ku lɛ ciɛn. Cɛ wä yio̱k kun ba cam ba kueŋ thok dee ba lɛ bi lɛ kä luaŋ kɛ. Ciɛn dee kä rɔadɛ yio̱w 2,000 dee kɔn i̱ ciaŋ wun te wi̱c. Ciɛn dee kä rɔadɛ kɛ 1 month. Ɛ kɛn yuɔr piny dueelä kɛ 1 month. Ɛn $2,000. Mi ciëndä kä ruadɛ bara min bilä kä bara min tur bilä. Mi rɛ gui dee go̱o̱r kɛn $2,000 kä yɛ baba la lär kä. Nɛnɛ ŋän ni ciaŋ walɛ te pan biaŋ ba ci bä lät nɛnɛ ŋän ni ciaŋ walɛ ci wä ni ŋän ŋar. Kä ci wä ni ŋän duth kä ci wä ni ŋän thuk ladä. Lakin cia go̱r ba gat ba, cia go̱r ba generation ba lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱r ɛ gat gua̱a̱lɛ ni jɛ ram mi gɔaa ni jɛn bɛ kɛ cuɔ̱ŋ yio̱w ti bɛ kɛ cuɔ̱ŋ yɛn. Cɛ imu cap cieŋ ran cɛ jiɔ yɛn tia raari tia kɛ Australia tia Canada. Duɔl te dun mi ciaŋ go̱r bä wä jaara diɛn ja kuɔr community bɛ wä gulɛ piny tëë di. Ɛ wä ni kuaar kɔn ja ni raan kä America mɛ kɛ cuɔl jɛ ni yio̱w. Ja ni raan kä America mɛ kɛ ni Australia kɛ Europe ja ni naan ni di kɔn ja ni volunteer ja ni kɛ. Wä ni raan bi rɛ volunteer bi wä ni puɔ̱nydɛ. Cia nɔ. La wä raa bi raa rɔ yi̱th Gambɛl, raa rɔ yi̱th Gambɛl bi wä yɔ piny. Raa rɔ yi̱th Gambɛl, raa rɔ yi̱th Gambɛl bi wä yɔ piny. Guɔ̱nɛ ram mi bi wä piny, mi bi wä nyuur kɛ jɔrɔ lɛ bɛ kɔ jɔk kɛ mi ci thil bɛ ku kɔn wä no̱ŋ tuɔɔdɛ kɛ lu tagarir bɛ no̱ŋ kɔn bɛ kɛ gua̱r piny. Mɛ te na kora. Ci na la go̱r a general, ci na la go̱r ni leader, go̱r na ni general kor, it's not about the leadership. Leadership a go̱r ba kuany ba moc kɛ ŋu, ba moc kɛ election, ba go̱r yɛn mi cɛ yɛn go̱r kɔn. Go̱r kɔn ni wur kor mɛ te piny, yɛ min tekɛ piny, min te Marial piny, min tekɛ piny Garib Jal. Lakin go̱r kɛ ra nɛy ti kɔn bi wä ba moral wä kap nhial, moral kä kɔ la wɛ piny. Go̱r kɛ nɛy ti bi wä, ba wä lɛlɛ kɛn moral bi na wä, ba wä lɛlɛ kɛn ba gar, ba wä lɛlɛ kɛn ji̱ raar puc cikɛ ben kɛ raan. Canɛ jäni yop a jiɛn, canɛ yop ti. Ɛ yɛ ram a ja̱a̱n kä yop. Duɔl nɛ kɛ kɔn wanɛ. Juuc mëë jiɛc kɛ mëë dan jiɛc ni kɛn pua̱nykiɛn, jiɛc ni na cuɔth, na kulɛ moc support. Cu kulɛ wä loc jɔw. Ciɛ wä bä ruacdɛ kɔni, bakɛ ku jat rɛ pany kɛ, bakɛ jat rɛ pany, bakɛ jakɛ yut mɛnɛ, wia kapɛ kɛ. It's fine. But go̱r ni wä. Go̱r kɛ pany kɔn. Not about just joke. Ya kulɛ wä thuk jalap ni. Al-ain basir, wal yad gasir. Waŋ bärɛ nɛn ti nyin ŋuan, ba te bi jɛlɛ. Jɛla dee na rɛy. Kä jɛla jek lɔ, jɛla jek lɔ, jɛ bä nyuur bärɛ kul, bä nyuur bärɛ kul, bä nyuur bärɛ kul, bä car ŋän dɛŋ. Duɔɔrä ŋun dee mbom. Kun nuɔɔrä. Tɔ kun ci kun nuɔɔrä. Mɛ dee ram luny, dee ram kɛ luny, ki ji̱ ram ni jɛ ji̱n wurɛ. Bi na lɔ guic. Dee na lɔ noŋ tuɔk. Jɛ ku thil. Kɔn gɔw kɔ, gɔw kɔ, ca wɛɛr mɛ kɔn, kɔn kueth mɛ gɔw kɔ. Kɛ lar kɛ ni ji̱ mɛ kɛ duɔk kɛ tal puɔr am lär ji̱ mɛ dɔŋ cɛ thiek kɛ ŋuan lar ji̱ gɔaa duɔk dan. Cɛ blame my brother, lat my sister, cɛ blame. Lat ni wä lat ni. Cɛ lat ni blame. Aŋän lat ni. It's not about blame. Blame mi jiök na ni ka̱a̱c, ni ca dɛ ka̱a̱c, ni ka̱a̱c lɛ lɛ gɔaa. No. Lat ni wä lat ni. It's not about blame. Lat ni wä lat ni. Canɛ na. Canɛ na community ni kɔn. Different between blame, ɛ yɛn community ti mi lɛlɛ kɛnɛ wun ni yɛn canɛ na. Ɛ na wä la pa̱ny kɔn. Cɛ blame duundä. Duundä wä na wä la kɔn. Kɔn in raar raar in dɛl ni wä. Ɛ jɛn cɛ blame. Ɛ action, good action. Blame kä English. It's not that the way you write it, my sister. Blame. Ɛ mi jiök na mëë dan ni mi tɔ̱ pɛn ba mi jiök na jɛn ɛ wä nɛ ja̱ŋ. Cɛ jiök na nɛ ja̱ŋ cɛ wä cɛ wal ka cɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛ wä nɛ jɛn ɛ wɛ laŋ ken. Ɛn täädi mɛ wɛ kɛ wɛ laŋ ken. That's my message. Ɛ blame nɔnɔ bä. Ɛ blame nɔnɔ bä. Mɛm ba bɛ lar yɛ wä na kɛn wä kɛ laŋ ken ni walɛ mi wä kɛ cop kɛ laŋ ken mi wä laŋ ken waŋ banɛ jɛ ŋa̱c kä mi wä gar kɛ luɔ̱ŋ kɛ laŋ ken kɛ jɛ gɔaa. Mi wä gar yiëë kɛ ni tɔt ba jiɛ tɔ mi wä yiëë kɛ mi wä kɛ luɔ̱ŋ kɛ juɔ̱c kä jɛ ni go̱r kɔn yɛn ni ti jɛ ni nyin laŋ ken ni walɛ. So kɔn jɛ than jɛ ni kɔn jɛ than kɛ stand by wä kɛ tham definite result duŋ laŋ ken ni wä rial kɛ bä wä lɛ. So mi mal kɔn bɛ ti kɛ. Ram mi cɔl jɛ blame mɔ, cɔl jɛ jiɛ lɔac, cɔl jɛ gɔy lɔac, cɔl jɛ ŋu, it's up to you. Cɛ ibi jiön ni your opinion in la di kɛ mɔ gɔr mɔ, ɛ wol hot mi ko ŋa̱c rɔɔd ŋa̱c mi la. Kä your opinion will never change me. Whether ti ŋä kɛl, whether ti kɛ ŋä kɛl, your opinion will never change me. Whether lo̱o̱ mi latdä, whether lo̱o̱ mi latdä, your opinion will never change me. I will be there the way who I am. So I will never change. But no, nuɔrä mani cäŋ bi li̱w. I will never change. Mɔ yɛn kɛ tham. Cɛ bi change kɛ wä caŋ disappoint raan kɛ wä raan mɛ gui ɔdɛ kuɛ ŋa attack change kɛn baŋ mu disappoint. Question mɔ, is that right to give in to you? Bi lɔŋ a luɔy ɛn. Kɛ mɔ bi luɔy jɛ. It's not gonna be my question. Kɛ jɛ dee lɔŋ a luɔy. Duŋ ta̱a̱ piny dee luɔy. Dee wä piny dee wä gor ŋu mɔ pen a kor dee noŋ yɛ dee ku lar yɛ mi pen a kor kɛ rɛw jiɔŋ wan. Kɛ lar kɛ mi ŋäc la rap la ni kɛ yɛ ti kɔn liɛŋ. Duŋ cɛ ku wä piny la mi ŋän cɛ wä waŋ dee jiɔŋ mi pen a kor kɛ rɛw jiɔŋ wan. But it's not gonna happen. Kä ji̱n mi ci wä piny bɛ län yɛ na. Kɛn kɔn te ni kɛn piny. Cuɔn rɔ da lɛl na kɛn jɛ ina. Wä kɛ Laŋkɛn. That's a jɛn cäŋ. Jɛn ma ti ni bɛ ŋära na kɛn wä Laŋkɛn. Yɛn ji̱ Laŋkɛn a rɔkä katkun mankun kɛ dɔŋkun ti a rɔkä. Jɛn a bɛ kɛ yɛn. That's it. My message la la ni mɛ ken tuɔ mɛ cɛ juɔ ni wä run mi cɛ juɔ jɛn a wä nɛ. Ɛ kɛ wɛɛkɛ ɛ bɛ wal gak ɛ bɛ wä waŋ ka la rɛ wä run. Kä rɛ waŋ na nyɔk go̱o̱r jiöt ŋä dɛŋ kac jɛ. Kɛ cɛ jiö jɛn wä nɛ wɛ a komi. Cɛ waŋ kac jɛ jiöt ŋä dɛŋ kac jɛ gɔr yɛn ŋä nɔmɔ jiöt ŋä dɛŋ kac jɛ. Kä rɛ dhɔran waŋ tɛ di. Ca ruac ni kɔn lɔr kuɛy ni mi lɛ rɔɔdɛ ruac ni kɛ talpon ca mɛ lɛl kɔn. Ca ruac ni kɔn talpon go̱o̱rɛ ɣöö bin bɛ na ja. Ja na kɛ Nebraska ka̱c wa ram a ciaŋ ŋɔth ja jɛ wa. Ram a ciaŋ wi̱i̱ ma ram gɔaa ja jɛ bɛ kɔn guic situation gɔaa bɛ wä ri̱t gɔaa ram giɛ gɔaa situation bɛ wä study gɔaa. Banɛ kul bi banɛ bi nyuur tin kɔn banɛ lɛl din situation. Na situation mi lar kɛ kɔn lɔr kä canɛ jɛ nɛn kɔn a raar wä bɛ wä assess situation kä kɔn. A raan jɛ kä na kä nɛy ti kɔn kä Western world bɛ situation bɛ wä assess bɛ wä guic situation kä Bentiu, situation kä Nasir, situation kä Pangak, situation bɛ rɔ wek kɛ 3 month ti kuɛ assess ni jɛ kɛ 1 month ti kuɛ assess ni jɛ kɛnɛ weakness ti kɔn te kɔn piny bɛ kɔ assess bɛ kɛ luɔc jɔw. Then banɛ bɛ nyuur. That is what we want. Not just joke, not just ca lar kɛn te wek mɛnɛ ca lar kɛn te mɛnɛ. No, it's not gonna help us kɛ kɔn bi luak. Go̱rɛ full assessment. Nɛnɛ cɛ kɔn bi luak. Go̱rɛ full assessment cɛ go̱rɛ lɔrɔ kɛ cɛ go̱rɛ kɛ wä nɛnɛ. Ɛ kuɛ ana kuany piny ɛ kuany kɔn ji̱ kuany piny bä ɛ kuany ana kuany no go̱rɛ wä yɛn kɔn tiakä Western world bi na jiɛn kɛ yɛ ba assessment mɛ gɔaa ba wä lɛl. Cɛ jur yɛ ji̱ ti Africa kuɛ lɛr ŋa̱c lɛr. Lakin lɛr physical ɛ dundun but assessment kä wä dee na bä luäk di wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä wä go̱rɛ assessment. Nɛ dun wä na bo̱n mi ca bo̱n jɛ go̱rɛ assessment mi gɔaa. Nɛ dun wä na bo̱n mi ca bo̱n jɛ go̱rɛ assessment mi gɔaa la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba assess ɛ gɔaa. Mäni kɔn rɔ̱n ti kɔn ya bo̱n mi wi̱i̱ ca waŋ mäni wal ka wa ɛ wi̱i̱ ca waŋ ni jɛ go̱rɛ assessment mi gɔaa. Jɛ lar yɛn nɔnɔ go̱o̱r assessment mi gɔaa.